Esialgse lepingu kohaselt pidi Tallinna linn Kalevi spordistaadioni rekonstrueerimist kokku toetama ligi 3 miljoni euroga. Hiljuti selgus, et ehituse hind on tõusnud ning tööd muutuvad kallimaks. Nii linn kui ka kultuuriministeerium eraldavad lisatööde tarbeks veel 153 000 eurot. Ma arvan, et riik üksi ei oleks sellise suure investeeringuga suutnud toetada, et selles mõttes jah, linnast oli äärmiselt suur kasu. Lisatööd hõlmavad hooldustehnikat, gaasilahendust, mis on eelkõige seotud tuletorniga ja automaatset kaitsesüsteemi. Lisatööd peaksid siis valmis saama hiljemalt järgmise aasta juuni lõpuks ja siis me võime öelda, et põhimõtteliselt need etapid, milles me kokku leppisime kolmepoolselt, saavad ka tehtud. Tegu on tõesti Tallinna kui mitte kõige tähtsama, siis ühe tähtsamat staadionitest koos näiteks Kadrioru staadioniga ja loomulikult Lilleküla staadioniga. Septembri ja oktoobri seisuga on Kalevi keskstaadionile paigaldatud peaareeni klapptoolid, välisperimeetrit kaitsev piire, soetatud esmane spordivarustus ja valminud spordimaja esimene etapp. Tegelikult staadionit vaadates siis on valmis ka kommunikatsioonid staadioni all, uus muru ja rajakatte aluskiht on maas, nii et sport on õige lähedal sellele, et saaks alustada tegevust, aga samuti on saanud oma täis kõrguse tuletorn, mis muidugi vajab veel viimistlust, et ta lõplikus uhkuses oleks valmis, aga üldjoontes ja töö käib veel praegu asfalteerimise kallal, mis on siis hiljem ka linnarahva kergliiklusteedeks. Praeguste plaanide kohaselt peaksid kõik graafikujärgsed tööd koos lisatöödega valmima tuleva aasta 30. juuniks.